Cześć wam wszystkim. Chciałbym w tym filmie opowiedzieć historię pewnej mapy. Mapy politycznej Europy z roku 1970. Słuchajcie, ta mapa przynajmniej do 1999 roku służyła jako pomoc szkolna na lekcjach geografii, aczkolwiek no, granice się pozmieniały. Tak czy inaczej, gdy kończyłem szkołę podstawową w Opolu numer 29, serdecznie pozdrawiam panią nauczycielkę geografii, panią Ludwik, która mi na pożegnanie szkoły podstawowej wręczyła taki oto prezent. Jakoś nie miałem gdzie tego wyeksponować, ale w tym momencie znajduje się ta mapa w takiej graciarni piwnicznej. Słuchajcie, mapa została wydana przez Państwowe Przedsiębiorstwo Wydawnictw Kartograficznych Warszawa 1970. Zatwierdzono do użytku szkolnego pismem ministra oświaty z dnia 3 lutego 1960 roku. Jak widać, tu jest troszkę mniej krai jak obecnie, ale na co chciałbym tutaj zwrócić uwagę. Słuchajcie, tutaj mamy Polskę w granicach już powojennych i chciałbym tutaj zwrócić uwagę na nazewnictwo miast, które dawniej wchodziły w skład Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Wilno, Kowno, Kaliningrad, Ryga, Dyneburg, Psków, tak? Wielkie Łuki, Rzew, Wieźma, Wyszki, Wołoczok. Puszki, Wołoch, tak? Słuchajcie, co tu jeszcze tak? O, tu mamy Zadesną, Orzeł, Kursk, Bachmacz, Sumy, Kijów, Żytomierz, Berdyczów, Równe, Łódzk, Kowle, Tarnopol, Lwów, Drohobycz. No, tutaj akurat Stanisławów się nie ostał, ale słuchajcie, Chocim, Bałta. Czy mamy Bar? Bielce, Krzywy Róg, tak? Charków to wiadomo. Słuchajcie, pełno polskich nazw na tej mapie. I co jest najlepsze, słuchajcie, mamy tutaj wschodnie Niemcy, Chociebusz, tak? Czyli dzisiaj Kotbuc, tak? Lipsk. No, także tutaj mimo takich okoliczności historycznych wydania tej mapy ostały się te nazwy miejscowości polsko brzmiących. No słuchajcie, dzisiaj to by było nie do pomyślenia, żeby stosować takie nazewnictwo, pokazując kraje od nas sąsiadujące na wschód. No i taki oto filmik, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podobało, możecie to skomentować. Bardzo fajna mapa, akurat nie mam gdzie jej wyeksponować, musi się znajdować tutaj. Ale kawał historii. Pozdrawiam.